Pasibayo, pagmasusyan tayo po ngeni nga ingkatlong Domingo ning Kwaresma. Pakyabe tala po karing panalangin tamo, ing kapasalamatan at kapagnasan, daring makatuki, kapasalamatan da po ring Ladies of Charity, altar server, Roberto and Angela Flores and family, Dario and Winnie Manalastas and family, Marie Chris Mandap, Mario and Luisa Pabalan and family, Josette Lopez and family, Pamela Espino and family, Ramon, Darlene, Julia, and John Alonso. Para po king mag-birthday, Josia Darius Manalastas, king kayang second birthday, safe travel ng Iris Lopez, para po kareng special intentions dareng makatuki, Ernesto and Neneong, Arlene Mercado, Arnold Mendoza and family, Tiffany, Toby and Timothy Viuya, Alaya Rai Caderamos, para po king malalagwarang kapaldanan daring makatuki, lalong-lalo na Remedios Mangulabnan, Dolores Velasco, Leo Asuncion, Garen Madrigal, Ferdinand Asuncion, Benigno Galang, Margarita Balingit, Anet Espino, Josdado Guevara, Epifania Lauk, Julia Lake Bumanlag. At pakyabe tala naman po rin kapatadtamong mayangon na biye, lalong-lalo na rin Jesus en Adoracion Canlas, Ricardo and Juliana Gonzalez, Vicente and Apolonia Canlas, Dr. Robert Flores, Ireneo and Epifania Santiago, Lucas Sumlas Velasco, Lenny Dabo, Melchor Flores, Aaron Paul Tayag, at Dinganggang Maldang Kaladwa, Kim Purgatorio.
Pagmasusyan tayo po ngening katlong Domingo ning Kwaresma. Talakad damo po at makyabe kin pamagkanta, kindalit a pamuklat. Kaniting misa, ipanalangin tala, din kay katamong limang kapatid, mitagulaling, karing-karelang sarili, king kasuyuan bilang EMDC. Mitipon tamo, king lagyunan ng igpa, ang poning anak, ang poning banal na espiritu. Amen. Ing ginuman at iliya, ke kayo. At keka antimurin, Kaniting kayabakan, mitipon tamo, baan pagmasusyan tayo, ing katlunang Domingo, ning panauning Kwaresma. King katahimikan, ganakantalang pon si siyan din kay katamong kasalanan, at panyawad tamong pakalulu at kapatawaran king Ginu, bata mong maging karapat dapat pagmasusi, karing banal a misteryo. Magkumpisal ko, King Diyos, ang mayupayang tutu, at kay kayo kapatad, uling bigas salak ang bina, King isip, amano, at dapat, at niyayliwang kakulangan. Ulinita, ipanigapuko, ang Santa Mariang Kapilanmang Birhen, karing sablang anghelang Juan Santo, at kay kayo kapatad, ing ipanalangin niyo po, King Diyos, na ginutamo. Ing Diyos, ang mayupayang tutu, pakalulwa ng katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala ng katangan sana, king biye alang angga. Amen.
Manalangin tamo. O Diyos ay pami, maralas milang gagawan bale ning ketasan at kasakiman ding pusumi, imbes na karinaning lugod at kayapan, anong nuka matulang mandatila. Itabi mo ing sablang dewakan karing pusumi, at gawan mo keng mabiebatu ning metong a komunidad, nung nuya malyaring mibiyebe at magari, ing anak mong Yesu Kristo, aginumi, ngenit manggaman king alang angga. Amen. Makramdam tamo po hingamano ning Ginoo. Pamamasang ibat, king libro ning Exodo. Migsalitayo ing Dios at ilareti ring keyang amano. Ako ing ginong kekong Dios, amilwal ke kayo, ibat king Ehipto, nung nukarin ko meyalipan. Eko mikakayaliwang Dios, subali kanako. Eko gagawang larawan para ke kayo, o nanu pamangkawangis ning nanumang atsu karin banwa, keti king yato, o king danuman, o king lalam ning yato. Eko duruku karing idolo, o sasamba kareti. Uling ako, ingginong kekong Diyos, Diyos yang mapangalulu. Parusan ko retang masama kanako, at pati na ring karelang palipi, ang gana karing karelang apu, at apu king tud. Dapot papakit ko, ing lugod ko, kareng libo-libong lahi, radetang malugod kanako, at maminto kareng kautusan ko. Eye gagamitan ing lagyo ko, king marawak a kapagnasan, uling ako ing ginungkekong Diyos, parusan ke ing ninumang gagamit eusto, king lagyo ko. Igalang ye ingaldo painawa at papagbanalan ye. Atin kong anam aaldo para daptan yu ing obrayo. Dapot ing kapitong aldo, metong yang aldo ning pamagpainawa a makatagulaling para kanako. Ala metong man amalyaring magobra king aldo iti. Emu ikayo, nune patiring anak yu, dingkekong alipan, dingkekong sese animal, o kaya ring taong dayuan, amaki pamalen ke kayo. Kilub ning anama aldo, ako ing ginong kekong Diyos, lelangan ke ing yato, ing banwa, ding dayat malat, at ing sabla-sablang atsu kareti. Dapot king kapitong aldo, pepay nawa ko. Ito ing sangkan nung bakit ako, ing ginu, pepanuanan ke ing aldo pay nawa, at gewa keng banal. Igalang ye itatayo at imayo, ban kumaba ing beyo, king labuad ababieko ke kayo. Eko makamate kaparang tao, eko makipangalugod, eko manako, eko sasaksi king ekatutuan, laban king kenu paman. Eye ang kinan ing balening kaparayong tao, eye ang kinan ing asawa na, ring alipan na, ring baka na, ring keyang asno, o nanu pamang bandina. Iti yay nga mano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Ginoo at ilukeka ring amanong babyebye alang angga. Ginoo at ilukeka ringamanong babyebye alanganga. Ing batas ning Ginoo ganapya, babyeyang bayong biye king tao.
Apanaligan mula ring tuntunan na ning Ginoo, kabiasnan babyera, king tawong alangbalo. Ginoo at ilukeka, ringamanong babyebye alanganga. Ding kautusan ning Ginoo matulid la, ninuman ing tutupad tula ing kamtan na. Ding utos ning Ginoo ustula, babyelang sala karing mata. Ginoo at ilukeka, ringamanong babyebye alanganga. Karapat dapat ing gumalang mitmong takot king Ginoo, sukat manatili iti kapilanman. Ding atol ning Ginoo pawalang katutuan, alayang kakabiran ninuman. Ginoo at ilukeka, ringamanong babyebye alanganga. Manlang maygit king ginto, maygit lang pibuburyan, ding dalisek ginto, mas mayumula kesa inuyat, maygit lakanyaman king pulot panilan. Ginoo at ilukeka, ringamanong babyebye alanganga. Pamasang ibat, king mumuna ng sulat, San Pablo, karing tao, Korinto. Mala ing adwa ng Udyo, at kabiasnan, ing pantunan daring Grego. Dapot, ikami ipanaral miya, Kristo amipako, king krus. Aral ang makatulid karing Udyo, at kamangmangan para karing pagano. Dapot, karetang inaos ning Diyos, Udyo laman o pagano, iting aral ya Kristo, ing upaya at kabiasnan ning Diyos. Uling balamo kamangmangan ning Diyos, maygit king kabiasnan ding tao, at ing balamo kay na ning Diyos, sikanan maygit king sablang sikanan ding tao. Ing amano ning Ginoo, Salamat King Diyos. Talakad damo po para king aklamasyon bayong ebanghelyo. Uli ning lugod ng emonano ning Diyos, king yato, binyening bugtong ng anak, baning nino mang maniwala keya, mirinan niyang biye alanganga. Kaluguran kong kapatad, ing ginumanatili ke kayo. At keka ang timurin, Pamamasa king mayap abalita, agpang kang San Juan. ligaya keka o Ginoo. Malapit na mo ing Pasko ring Hudyo. Inya Jesus mintaya Jerusalem.
Disnano king templo ring magtindang baka, tupa at patipati, at ding maglibe kwalta akarin pakalukluk. Ginawayang pamarug alubid at tinabinongan king templo ring magtinda, pati na ring tupa at baka. Pinyambulat no ring kwalta ring maglibe sa lapi at penwag no ring karelang lamesa. Nga ng Jesus karing magtindang patipati. Ilakoyo ketiren, eya gagawan palengki ing bale ng igpaku, at ding kayang alagad, aga nakara ing sasabyanan ning kasulatan, ing pamagmalasakit ko king balemu, balamu aping mikakaluku king puso ko. Uli na nita, ring Hudyo kitang dakeya. Nanong tandang pagmulalan ing apakit mo ke kami, king atin kang matulid, daptan mo yan. May kibat ya, Jesus. Lasakan ye iting templo, at kilub ning at lungaldo, italakad keng pasibayo. Ding Hudyo nga rakeya. May gawaya iting templo, kilub da ring 40 at 6 abanwa. At ika, italakad me kilub namu ning at lungaldo, dapot ing templong amanwana, yapin ing kayang katawan. Inya inyang sinubli ng mebye, aga nakara ding kayang alagad, king sinabi na iti. At meniwalala, king kasulatan, at karing amanong sinabi ng Jesus. Kanitang Jesus at yu Jerusalem, king piyesta na ning Pasko, dakalang tao ring meniwala kaya, inyang ikit doring tanda apagmulalan, adepat na. Makanyan man, emigtiwala Jesus karela, uling balunong balu, ring sablang tao. E nakailangan pa ing damdamana, king aliwa, ing tungkol karing tao. Uling ya mismo, baluna, nung nano, ingatyu, king pusura. Ing maya pabalita ning kakatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo, makiramdam tamo po, King Homiya. Ewari inyang anak tamong mga lati at megaral tamong pangadi o katesismo, metong kareng pegaralan tamo bilang pamagsadya, king kakatamong mumunang pamangumpisal at mumunang pamakinabang, ilapin ding apulong utos ng Diyos. O ding ausan tamong 10 commandments. Ding apulong utos, ila ding dimdam tamo, king mumunang pamamasa, mayangu king libro na ning Exodo, Kapitulo 20, telatag mumuna hanggang 17. Exodus chapter 20, verses 1 to 17. Potang mangumpisal tamo, dening apulong utos, metong la kareng pigugunaman tamo, ban agawa tamo, ingausan tamong pamanyuring konsensya o examination of conscience. Arapan tala din kay katamong sarili at kukutang tamo, nung makanano tamong linabag karing apulong kautusana ng Diyos. At ing pamaglabag karing apulong utos, lalawen tayo anting pamikasala. Inya, metong kareng pamanintindi tamo, king kasalanan, yapin ing pamaglabag king kautusana ng Diyos. Sin as a violation against the commandments of God. Para king kakatamong pamigunam, ban mi ka mas malalam tamong panlalawe karing apulong utos, kutnan tala rin kakatamong sarili. Para nanula talaga dening apulong utos. Regulasyon lang sukat tamong tukyan, kautusan lang dapat tamong tuparan,
patakaran lang dapat tamong tuntunan, ban apakibat ang tala deting kutang, balikan tamo ing milyari, king kwento ning balen Israel, mi bayit kareting apulong kautusan. O ngeni, ausandang apulong kasunduan. Deting apulong utos, bunga nala ning malambat at malalam dang pamiyutos, Yahweh at ingkayang balen Israel. Obat, meging balayan nala ning Diyos. Agpangking kwentura, ini kanong Diyos, aausan dang Yahweh, yo ing mekiramdam at mekibat, karing karelang miyaliwang daing at saingsing. Inyang magdusal at magkakasakit, karin king Ehipto. Inyang gewadalang alipan, ding tao Ehipto. Ikit na kanu, asak siya na, at penandaman ning Diyos, ing karelang kalunos-lunos akabilian. May tagkilya ka panandaman, may lunos siya karela. At inarina king lubna, ing makisangkutya, makyabeya, king karelang daralanan. At peninapanang itimawa nala. Inya, menintunyang metong karela, kalahira, ban manimuna karela, at tumaid karela, papunta, king tunay katimawan, at king metong abye masaya, manawa at payapa, king labuad ning pangako. Inyapin, pinili ni Moises, ban talakad king lagyuna, ban manimuna, king karelang pamibu, anting metong abalayanan ng Diyos. At king karelang pamaglakbe, king disyerto, kilub ning 40 banwa, inantabayanan nala. Kanitade akilala, king lugod na, king katapatan na, at king kayang pamangalalo. Kanitade akilala, inyang paulit-ulit deng pigtaksilan at apa na sakit. At kanitada naman akilala, ing sarili da, na may nala, palpikasalala. Kanya-kanya, pate-pate, at magulo. At ayalak da, king ela sumulong, ela masenso, anting metong abalayan, nung ela tapat, king Diyos, nung pate-patela, samsaman la, mipapamyasa la, at makasarili, maymut at sakim. Inya, libutat ning karelang pamaglakbe, miluklukan la, mi pagtapatan la, at kanitada la belangkas, dening apulong utos. Paniwalan da, elamong ibat karela, nune ibat la naman king Diyos. Kaya bereng mi balangkas ing apong Ginoo, kareting tuntunan, bang kanita, magin lang payapa, magin lang manawa, at maging masaya ing biyera. Oreni deng karelang api kasundo. Mumuna, kilala lamong metong a Diyos. Uling king panawunda, dakalang Diyos-Diyosan, asasambanda, ring tao. Pwedeng dakal, nune metong mu. Bang kanita, mabiyasa lang maging tapat, king metong aparasan. Ing karelang kapaniwalan kang Yahweh, yang mi buklod karela, yang mi bigkis karela,
yang misan metong karela, anting metong abalayan. Kadwa, ing lagyo ning Diyos, banalya. Eya gagamitan king alang kamula-mula. Eya pamatakot, karing anak, potang malikutla. Eya naman gagamitan bang kanita magpakakwalta ka. Kalapastanganan king Diyos ita. Inya, kailangan deng respetuan, galangan, ing lagyo ning Diyos. Katlo, ing tao, eya makina. Lalong-lalo na ding karelang magobra, ela gamit, ela animal. Mangailangan la namang magpainawa. Maulaga ing manintunan, bakang ating kanan at bayang ating kanan ing kekang pamilya. Dapat, maulaga mo naman ing mika sapat yang painawa, ing katawan at ing kaisipan. Namu puros obra. Maulaga mo naman, kabang magpainawa ka, ing bigunam ka karingkekang karanasan. Bamong akilala nung makanano yang kikimot at manigobra ing Diyos, king biyemo. At kabang magpainawa ka, manalangin ka, at makyabe ka, king pamanyambana, ning balayan. Oyan, ing ulagana, ning aldo, ning sabas. Kapat, ding pengari tamo, ilang ginamit ng instrumento ning apong Ginoo, ban mi kabieta mo. Kapamila tanda, linto tamo ketiking yato. Maragul ing utang tamong lubkarela. Inya karampatan mong igalang tala, pakiramdaman, at pamintuan. Tala, pasukalan alub. Maulagala, ding matwa at makatwa, king bieta mo at king komunidad. Kalima, maulaga ing biye. Ya ing peka importanteng regalo ning apong Ginoo kay katamo. Ya ing penibatana ning sablang biye. Inya ala tamong karapatan patenya ing kaparatang tao. Ing biye kailangan respetuan, protektahan at pasulungan. Manibat king sepupunan ang gana king kutkutan. Kanam, maulaga ing pamiyabe ding miyasawa. Sagrado ya ing kasal. Inya, mga intulid, respetuan niya ing pamiyabe ding miyasawa. Inya, nga na ning kautusan, kamakiapit king emo asawa. Kapito, respetuan ing pibandyan ding aliwa. Inya, alata mong matulid bandyan ing pibandyan ding aliwa. Pamanako ing bandyan me ing ekeka. Kawalu, maulaga ing katutuan. Inya, eka maglaram. Eka gagawang kwento, ikasira na ning kapara mong tao. Lalong-lalo na, nung iting kwento, alayang basihan king katutuan. O kaya, kapit namo king katutuan. Eka naman agad maniwala king disinformation at misinformation. Uling iti, pamagloko, pamaglinlang, karing kaparang tao. Kasyam, eme ang kaminan ing bale ning kapara mong tao. Maragul a kasalanan ing agaw lupa, ing agaw bahay. Kapulo,
eme babandyan ing eke ka. Ing kang Pedruya. Ing kang Juania. Inya, eme ang kaminan nga ng pasibayo. Ing asawa ning kapara mong tao. Pati na din kayang animal. Pati na ing sablanang pibandyan. Nung pansinanta mo, metong kareng titimid ding apulong utos. Yapin ing respeto karing kaparatang tao. Lalong-lalo na, king biye, king kasal, at king pibandyan ding aliwa. At nung pakapanigaralan tala, dening apulong utos, panugali lang tao. Panugali dala ding taong kikilala king apong Ginoo. Ding taong mibiye-biye agpangkaring apulong utos, tapatla, ela taksil. Ela magsamantala, ela manabuso, king karelang sarili at karing karelang magobra. Malugudla, karing matwa, at inlang malalam a respeto king biye, at king pamiyabe ding miyasawa. At inlang malalam a respeto king pibandyanda ding kaparadang tao. Ding taong tutupad karing apulong utos, at inlang malalam a respeto king kaparadang tao. Edo tuturing anting gamit, apagsamantalan, abusuan. Edo lalawen anting gamit, amalyaring panakitan. O yan, ing sangkan, nung bakit lininis na yung Jesus ing templo. King corruption ang magaganap ka rin. King pamagsamantala karing may na. Inyang gewa ding negosyo, ding mata sa pari, ing pamanyang baking Diyos, mimwaya, Jesus, uling enaburi ning Diyos iti. Maragul akalapastanganan king Diyos, ing pagsamantalan me, ing gamitan me, ing kapara mong tao, baka mong sale se bili. O yan ing titula ng Jesus, inyang penabi na lading magtinda at maglibek walta king templo. Emo kanu asabing kaluguran me ing Diyos, nung panasakitan me ing kapara mong tao. Emo asabing kaluguran me ing apong Ginoo, nung abusuan me at gagamitan ing kapara mong tao. Inya, di nga pulong utos, tuturuda ka tamo, nung makanano tamong maging mayap a tao. Tutong tao, at mayap a kaparang tao. O yan ing tatak ding anak ning Diyos. O yan ing marka ding kayanib king balayana ning Diyos. Mayap lang tao, tutulang tao, at mayap lang kaparang tao. At karela, akit me, ing lupa na ning apong Ginoo. Ngeni po gampanan tamo ing pami talaga king kasuywan din kay katamang bayong Talakatamo EMDC king parokya. Manatili tamo pong pakalukluk.
Maya paabak po among Paul at kay katamongan po. Malugod mila pong pakilala rin ng limang bayong sumuyo king as EMDC. Reni pong tao sa Jose, pag niyawis kayo, tutako po kayong harap. Joseph Manyo. Kadwa po, Joseph Ladrillo. Katlo po, Villamor Lasating. Tao Lapusan o Seren. Ini naman pong tao Unisite, Francis Ross Maniago. At ining talwi pong mayaos, taga-Uliana ya po, Dwight De Leon. Pakamalan kong kapatid kang Kristo, din kay katamong kapatid, mi pagkatiwalan la, king pamangasiwa, king Eucharistia, king pamagdalang komunyon, karing masakit, at king pamamiya kaniti, anting biatiko, karing mayna at mamamate. Ikayong may pili kaniting kasuywan, kailangan kong maging alimbawa ning pamibiyebye Kristiyano, king kasalpantayanan at mayap aasal. Kailangan kong sumulong king kabanalan, kapamilatanan niting sakramento ning pamisan metong at lugod. Tandaanan niyo, ang giyang dakal tamo, metong tamo mong katawan, uling makirake tamo, king metong mong tinape at metong mong kalis. Uling maging ministro na kayo ning banal a komunyon, sukat kong makapasubali king pamanupadyo king kautusan ning Ginoo at luguran nyo la ring kapara yung tao. Uling inyang binyene ing kayang katawan anting pamangan karing kayang alagad nga nang sinabi karela iti ya ing kanakong kautusan mikakalugod kayo antimo nung makananuda kayong liguran. Ngeni, kutnanda kayo. Makasadya kayong ganap kaniting kasuyuan, king pamamye, king katawan at daya ning Ginoo, karing kekong kapatad, at kapamilatanan niti makirake king pamitatag ning Santa Iglesia. Si Claude Lapungeni ding bayong EMDC, at itamo po talakad tamo. Pakamalan kong kakaluguran kang Kristo, manalangin tamong mitmong kapanaligan king igpa, adwan tamo ing ipabal na ing kayang bendisyon, kareting kay katamong kapatad, ame piling maging ministro ning Eucharistia. Itas tala po rin walang tamong gamat at ipanalangin tala. O mapamakalulong igpa, miglalang at talayan tabi ning kekang pamilya. Bendisyonan mula rening kapatid ming mi talaga king kasuyuan anting EMDC. Manano na sanang mitmong katapatan dang ipamye ing tinape ning biye king kekang balayan. Miras na sana katataulian king bangkete mo karin banwa king pamipasikanda kapamilatanan niting sakramento. Itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi.
malyari po rin asawa taring kaya beming EMTC. Welcome po mga bayong EMTC. Welcome. Magbalik na ko po ka rin. Kapatad, manalangin tamo king Ginong Yesus, ang makibalo king atyo king puso ning balang tao, at manalangin ta kay king Espiritu ampon king katutuan. King balang kayadwanan nga tamong manigapo, Gino, pakiramdaman mo ing panalangin ni. Ulitan tayo po. Ginoo, pakaramdaman mo yung panalangin ni. Potangin tao, maninto niyang meto nga Diyos, a panalanginan at panaligan. Ipagkalob mong eya manakit aliwang Diyos, subali kingig pa, inganak ating banalay Espiritu, bansamban, luguran at suywan. Ipanalangin mi keka o Ginoo. Gino, pakiramdaman mo ing panalangin ni. Potangin tao, maninto niyang metong kasalpantayanan, ban paniwalan. Bustan mong akatabno na ka, Ginong Jesus. Pakiramdaman na ing sasabihan mo at tukyan indaraptan mo. Ipanalangin mi keka o Ginoo. Gino, pakiramdaman mo ing panalangin ni. Potangin tao, maninto niyang meto nga kapanayan, akeyang apanaligan. Bustan mong atuklasane ingamano mong tumaid, at munye sigla keya. Ipanalangin mi keka o Ginoo. Gino, pakiramdaman mo ing panalangin ni. Potangin tao, maninto niyan tapat alugod. Bustan mong atuklasana ka, Ginong Jesus, amabye ka rin tao, karing-karelang amano at dapat, ipanalangin mi keka o Ginoo. Gino, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Potangin tao, maninto niyang meto nga komunidad, bustan mong atuklasane, ing Santa Iglesia, anting bale ng igpa mo, anong nuno akatabno, ring kekang kapatad, ipanalangin mi keka o Ginoo. Gino, pakiramdaman mo ing panalangin ni. King katahimikan, may papanalangin tamo, para ka rin kay katamong sariling kapagnasan. Panalangin tamo ing kapasalamatan at kaidwanan, din kay katamong bayong EMDC, antimurin, din kayanib, King Ladies of Charity, ampon, din kay katamong altar servers, King Parokya. Tanggapan na sa aning Ginoo ing kapasalamatan di Ruperto at Angela Flores, Dario at Winnie Manalastas, Marie Chris Mandap, Mario at Luisa Pabalan, Suzette Lopez, Pamela Espino, Ramon, Darlene, Julia at Jan Alonso, at ding miyembro ding karelang pamilya. Panalangin tamo naman ing makapasbalid ang kaidwanan di Ernesto at Nene Ong, Arlene Mercado, Arnold Mendoza, ating kayang pamilya, Tiffany, Toby at Timothy Viuya, Alia Rica de Ramos, ating karelang pamilya. Panalangin tamo naman ing kapasalamatan ng Josiah Darius Manalastas, king kadwa ng banwang anibersaryo ng kayang Kebaitan. Panalangin tamo naman ing ligtas ng pamaglakbe, Iris Lopez. Panalangin tamo naman ing kayadwanan ding pamilyang Laksamana, Lobo at Licaros, at ing kayadwanan ng Randy Bautista at ing kayang pamilya. Pagkalubano sanang lubos, akapaldanan ng Ginoo, ding hanggang kapatid tamong masakit,
lalong-lalo na di Renato Etok Lobo, Banjo Serrano, Remedios Mangulabnan, Dolores Velasco, Leo Asuncion, Garen Madrigal, Perry Dayrit, Ferdinand Asuncion, Benigno Galang, Margarita Balingit, Anet Espino, Diosdado Guevara, Epifania Lauk, ampo ni Julia Lake Bumanlag. Yulino sana king kayarian ng maligaya, ding hanggang kapatid tamong mayang nabiye, lalong-lalo na ding kaladwari, Jesus at Adorasyon Canlas, Ricardo at Juliana Gonzales, Vicente at Apolonia Canlas, Dr. Robert Flores, Irineo at Epifania Santiago, Lucia Umlas Velasco, Lenny Dabu, Melchor Flores, Aaron Paul Tayag, ampo ni Juliet at ding maldang kaladwo, ipanalangin talangan king Ginoo. Ginoo, pakramdaman mo, impanalangin mi. O Ginoong Yesus, maging malapit kay sake ka at luguranda ka, emo kaniting Eucharistia, nuneking balang dapat mi at amano, uling ikayng ginumi, ngenit manggaman king alang angga. Amen. Talakad tamo po.
Manalangin kayo, kaluguran kong kapatad, baning kakuting kaya kayong daon, matampang matanggap, arapaning Diyos, igpang mayupayang tutu. Tanggapan sa ning ginuitin daon karanggamat mo, kingi kapuriat ay kaligaya ning kayang lagyo, king kaya katamag kasaplala, at ning mabilog ng Santa Iglesia. O Ginoo, kapamilataning grasya na niting sakripisyo, ikesa ng manyawad kapatawaran, makasadya keng mamatawad, king metong at metong. Itiadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman at iliya, ke kayo, At kay kang antimurin, yat nayo ring pusuyo. makayat nano king ginu. Pasalamatan tayo, ing ginu a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tuneping karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati at numan ka rin o igpa, Diyos king alang-anggat lubos mayupaya. Ing maula ng panahon ning grasya, iya ing regalo mo, king kekang pamilya, ban makapagbayo ke pilubluban. Dirinan mo keng sikanan, ban padalisayan, ding ke kaming puso, ban asupil, ding ke kaming hilig, at kapamilatan na niti, malaya kaming makasuyo keka. Tuturo mo keng bibiyebye kaniting lilipas ayato, kabang ding pusumi makayat nala, king mapupupus ayato. Uli nita, kambering sablang koro ring anghel ka rin banwa, daralit ming kekang ligaya, lain makyabe kami, king alang tunang dang pamamya kapuryan keka, at ngaming masayang kakanta. Tunay ka pimbanaloig pa, ika ing panibataning sablang kabanalan, ulinita, pagparalampumi. Pabanalan mo sana reting ayin king aslag ng espiritu mo. Ban para kay kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Heso Kristo. Bayuya mi daon kusang lub, king pamaylasan at kamatayan, king waning tinape at pepasalamat siya keko. Piraso ne, at binyene ka rin kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ikongan at kananye. Iti iyo ing kanakong katawan, amidawon para kekay. Makanyan mo naman kay bating apunan, king waning kalis, pasibayang pe pasalamat keka, at binyeneng kalis ka rin kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ikongan at minumko kaniti. Iti ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning baywat alang anggang tipan, ami bubu para kekaywat para karing sablang tao, banketa, ipatawaran la ring kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanak.
ing misteryo ning kasalpantayanan. Iniangeni gaganakan miyoig pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Garaon miya keko, iding tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keko, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo keko. Mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kaming ansanang misulusulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan mayoig pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, ban mi ganapyo king lugod, kambe ng Francisco ake kaming papa, i Florentino ing ke kaming obispo, ding sablang pari, at ding sablang anak mong susuyo at magmasabal, king banal mong iglesia. Ganakan mula naman ding kapatid ming pepaynawan at manenayang subling miye, at ding sablang bengayang nabiye, tanggapan mo sana king maligaya mong arapan, pakaluluan mukengan. Gawan mukengang karapat dapat magkamit king biye alang angga. Ban kayabe ng Maria, ing birhen na induning Diyos, kayabe ng San Jose, kayabe ring apostol at ding sablang santo, at tinupad king malmong kaburian, king kakabaning panawon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Hesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, igpang mayupayang tutu, kaguming banal na espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alang angga. Anting metong a pamilyang tinipo ning Diyos sa igpatamo, kaya abe-abe tamo ngening manalangin.
Ikabos mo kami, O Ginoo, king sablang marok. Malugod mong ipagkalub ing kapayapan king panawon mi. Ban king kasaupaning kay kang pakalulu. Parati kayong mikabos king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristong kaya kaming talapangabos. O ginuming Jesucristo, as inabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kanakong kapayapan, yang babiya ko kaya kayo. Emo sa babalikdan din kaya kaming kasalanan, nunelawan mo ing kasalpantayanan ning kaya kang iglesia, at pamayapan mempon bilugan, agpangking kapuryan mo, ikang mabibiyat mag-ari, manggaman king alang-angga. Amen. Ing kapayapanan ning Ginoo manatiling parati kaya kayo. At keka ang timurin. Ipakit tangi ni ing nakakametong tamo king kapayapan. Kapayapan kaya kayo ngan po, peace be with you. Kapayapan po karing sablang. Yoing kordero ning Diyos, yoing malalako, yung kasalanan ng yato, na parang na rin maiyaos magisulo, kinapunan ng kordero. Ginoo, Et matampang tagdag keka. Nakotikas na yung amano mo. Kumayo
Manalangin pa. Tamulog king Diyos, kapamilatana ning pamangumpisal. At intamo pong kuraldal bilang parangal kang San Jose ng March 9, aldo Sabado, alas 4:30 na po ning ganingaldo ing pamitipon karin king Ponduan. Ene po alas 6, uling matas na po ing aldo kanita. Inya 4:30 po ing pamitipon king Ponduan ng daratang nga Sabado. At alata pong misa kanita ketang Sabadong 6:30. Magumpisa na po kanya ng kakatamong nobenaryo na yung tutuking Domingo, March 10 hanggang March 18. Karing adwang Domingong misa, itang March 10 ang pong March 17, 5:45 na po ning katpanapo ning nobena at 6:15 na po ning bengi ing misa. Karing ordinaryong aldo, Lunes hanggang Sabado, 5:30 na po ning katpanapo ning nobena at alas 6 po ing umpisaning misa. Ing kakatamo pong prosesyon, maganap ng March 17, aldo Domingo, kayari na po ning misang 6:15, siguro mga bandang 7:30 na po ning bengi. At atintamo pong limang misa para king kapiestan, alas 5 ning abak, alas 6:30 ning abak, alas 8 ning abak, ang pong alas 9:30 na ning abak. Ing binyag po, alas 11 na po ning abak. Agadyo po sanang palista ding anak papabinyag yu. Bayo po ing March 19. Ing tauli pong misa, alas 5 po ning gatpanapon. King banduang iti, ing pamamendisyon palaspas, maganap king bisitas ning Del Pilar. March 24, aldo Domingo, alas 6 na po ning abak. Dakal pong dakal, salamat. At nung ating kayo pong masakit o kaya matuwa na misisimba, malyariyo pong kumbiran din kaya katamong EMDC, ban pagdaladalang komunyon. Salamat po. Talakan tamo po para king tauling bendisyon. Inginu manatili kay kayo. At kay ka antemo rin. At mantabi kay kayo at karing kay kong pamilya, ing grasya at bendisyon ng Diyos, ingig pa ating anak, ating banal espiritu. Amen. Apag masusyantaning banal na misa, paligayan tayong Diyos, kapamilatan daring pamibiyebye tamo. Salamat King Diyos. Maya payabak po. Ukot king tinape, ing tao mabibyeya. Ing balang